Jadi, bakecek tadi, alah bakecek-kecek urang mah. Kok dapek baminum kopi, indak bagulo, indak lah. Kan baitu kato kecek awak nan mudo-mudo dahulu. Kini ko awak lah tuo ko, ah. Lah gaek samo gaek lo, lah samo putiah lo rambuik, ah. Kok duduak lah samo munju ko mah, ah. Kok makan lah samo munyu. Ah, kan dahulu barambuik panjang, kini barambuik inggo baung. Dulu ado kasih sayang, kini baa lai, cando urang indak tahu. Agak baitu. Agak baitu lo. Jalan carito ko. Nan talah sudah dapek dek awak mah. Ah, tu nan pandai-pandai se kecek mah. Jadi kecek ko bakecek tadi namonyo bajaleh-jaleh. Jadi tantu lo dek anak-anak nyo danga. Nan katuju lo saleronyo. Ndak ka pantang anak lo, ka pantang anak ko nyo ambiak batu nyimpuk lo awak ko. Pak ko lah gaek cek, kecek tak apo-apo je. Ado urang anak ka awak lah nyo gaduah lo batu. Jadi kini ko bakecek tadi mah. Kalau awak lah gaek ko kecek tadi, alah manaragam. Iyo, iyo. Kok ado urang batipasi ka awak, kok dapek saketek, alhamdulillah. Awak kini ndak karajo doh. Jadi kini awak jadi carito. Jadi kini cari karajo. Kini ko karajo, bakecek tadi namonyo ado karajo ko barek, ado ringan. Tapi mandatangkan hasil, kan itu. Nan ringan ado lo mandatangkan hasil juo. Nan barek mandatangkan hasil juo. Jadi, di ma nan ka mungkin bisa dek awak mangarajoan? Kan itu. Kalau awak lah gaek, ma nan bisa dek awak, gai? Awak nan ketek-ketek ko, nyo lah ka gadang lo. Tantu ma nan bisa lo dek awak, dek awak. Iyolah. Ha, ndak ka mungkin lo nan barek dengkek lo tu. Kalau disuruah nyo, di nan ketek-ketek ko awak mangkek. Khairun ko rancak, ah. Tampek aman. Tampek aman mah ko? Aman eler tu, ah. Kudo kan lapeh pagi tu, ah. Tu beko awak pacikan kudo tu awak carito yo. Lamak nah, mah. Itu tu beko tu. Kini ko awak carito aman-aman dulu, maksudnyo carito-carito biaso-biaso. Ah, kecek aman yo. Kudo lah yang kakang ado bilang lah kadang. Pai jo den rarawan. Jo tu se awak pai jo beko, waduh, jago dibawa sakali, ah, sakali je. Nyo kakang. Pak Aman lah, ko Pak Aman. Aman Sajah. Aman Sajah. Aman Sajah, Iler. Banyak kudo, Pak? Banyak. Bara ampek tu. Ndak tigo lah. Ampek lah. Tigo kini. Tigo. Jo anak, eh. Iyo, jo anak, yo. Yo. Nah, kudo tu, nan gadang tu tadi, gadang baranak mah, ketek tu. Sabulan umua tu kini mah. Lah tinggi, tinggi ko. Namo se baru baranak tu yo ketek ni. Kalau lah lamo nyo baranak, pasti gadang nak, eh. Lah lamo dia, tadi mah, ha. Ba kecek. Ah, ka ma Buyuang? Pai jalan, pai zur cari. Ayo. Bawa ka nyiak ko ya, cek. Ai, nyo paja tu ka pamaleh, cek lo. Nyo duduak lamak, cek lo. Ndak, bukan lamak duduak tu, pangana awak lah tutuo ko, kadang-kadang kan dah steril bana lo di rumah. Kadang-kadang download, kadang-kadang ndak download, ya, kira. Ha? Pangana lah kecek urang, apak tu dah lah tuo, kadang-kadang ko iyo, kini ko, iyo dah bitu nah. Kok kalau kini yang mana, kini lamak sandai macam tu. Ayo, beko bawa ka niak ko, cek. Kito sungkuik kudo ko, cek. Bacek-cek se wak, nyo dek, nyo mambacik ko. Kecek lah bitu. Bawa kamari dia, dia ndak tabawa nyo dah, ya. Kecek lah bitu. Lai dek bituan. Jadi ndak ka tabawa nyo sadang jalan se ko lah takah iko lo, ayah ang suruah bawa lo dinyo. Angkang ndak cukuik lo kudo nyo. Ang kecek lah sabana-bana ko, ya. Jadi kalau nak takah itu, beko lah. Iyo, mangko itu dek bituan. Jadi pambawa ko je pambawa, ya. Ang suruah bawa-bawa je, ang iyo nak masuak. Iyo, itu kan dek bituan. Ha. Kalau tabawa ko aman. Ha. Pasti lanjuang awak siko ko, cek. Ha. Ada sabana siang tu tampek untuak balanjuang ko, ya. Bareh nan ado dalam siko tu nyo, ya. Oh, bareh yang banyak bangga ka den man, ya. Samba den manangguang. Indak. Ado nyo tu nak bakureh, ado dah mati ka dimali. Indak, sakik ado pai jo, pai jo nyo tu mah. Tabawa ujang ko kinan. Nyo yo, mak, Jun. Jun. Nyo bali nasi ramas. Makan di kanak kudo tu. Nyo pasan kudo tu. Alun pasang lah doh. Jadi? Lah kakang, eh. Nan kakang. Yo. Nan ma nan kakang? Ai, nan kecek, nan jantan. Kudo nan cilik tu. Yo. Ah, itu mangko, eh. Ah, beko kalau lai namuah Aman, ah. Ah, jadi cek lo. Ah, inyo dek ka pamaleh cek, cek lo. Ado mah kecek tadi, iyo lah banyak maleh mah. Salamo ko den mudo tanago den lah kalua mah. Itu rajin. Jadi beko talua asin, talua katuang, talua asin lo, lo gaek lo den ko rajin, ka mungkin di ma lo ka rajin den gaek lai. Tanago sen aduh lai dah. Itu ko teh teliak karajo mah, talua katuang, talua asin lah tantu lah gaek mungkin rajin. Iyo. Di ma rajin ni tibo lai. Tangkek tu indak tu lah. Ayo mangko dah bituan. Rajin mancabuik-cabuik rumpuik. Inyo sia bajalan nak pandai doh. Ah, inyo bitu se rumah kini mah. Ah, jawek lah. Ah, sampai yo, adiak e ba, Emen. Oh, Emen tambah parah cek lo. Ah, mangecek se itu cek Eman ah, Zura cek lo. Man cek lo. Ah, itu je cek kena cek lo. Kalau au ndak yo ba dah yo. Dah lah manangih kini mah, kalau ibo ati ko lah dah tuo yo, panyakik lah tibo lo. Ha? Makan lah basubuakan yo. Yo. Ha. Ko tampek lalok ko bakecek tadi anak kusuik jo nan anih lah, samo sado lah lai. Wah, tu bakecek bakato urang tu lah awak lai. Kalau awak lah tuo ko lah bakato urang awak ko mah. Inyo lah parah kini mah, cak tu. Lah manaragam. Pai lah caliak cak tu. Api lah, api lah lo. Ah, jadi, beko agiah kaba jadi, inyo bawo kamari cek yo. Yo. Ndak bajawek dah. Indak jawek dah. Jawek eh, urang-urang takajuik tu, ndak tantu lo eh. Abak lo yo tangkapan eh. Aman jawek jo panjawek ang lo ko yo. Kalau ndak jawek jo panjawek ang ko salah jalan ang ko yo. Ajan samuak nan rancak yo. Jalan raduah nan rancak yo. Jadi, kalau ka mangecek ko kecek tadi, kalau ndak pandai mangecek, bak santan bateh uling. Kalau ndak pandai awak mangecek, bak alu pancuki luring. Ha, lai mungkin bisa alu ko mancuki luring. Bara gadang luring pado awak, bara gadang alu. Iyo, iyo. Jadi itu pangajaran urang nan gaek-gaek dulu tu, awak mandapat tilu dulu. Ha. Carito ko mudah dibuek, bisa juo. Nan talah sudah, ado juo. Ha, kan itu guno awak ko mandanga, manalingo. Nak danga-danga sajo doh. Ha. Didanga-danga sajo, masuak suok suku lah kida. Itu urang tadohaka namo itu. Ko kalau Jujun Sobe cocok mah. Batambah manjadi. Ha, jadi, mangecek ko harus bapadoman. Ha, bapadoman awak. Kalau lah tuo awak, ha, lo pakaian awak tuo. Kalau awak mudo, ha, lo pakaian awak tuo, ha, mudo. Jadi ado jalur ko ciek-ciek. Ha. Ma nan pantang urang nak dibuek. Sanciang, sanciang lo jan lah karang makang. Lamak jo kakang makan jo kudo tu kini. Tapi asa kini pakai kakang. Ha, makan je di jalan. Tantu iyo lamak mah. Dadak asa bara banyak. Ado kudo ko banyak lo dadak lamak lo makan ni mah. Ko nan kanyo makan tak ado apo nyo lamak ni. Ha? Macam awak lah gaek ko kini ah. Ha. Ha? Gigi tado nyo ado urang nan lamak. Ha, lamak bakawan jo urang tukang-tukang dadak. Bakawan jo tukang dadak. Ha. Urang tukang dadak tu ndak lamo tu. Kan itu. Takuik lo dadak ka diambiak banyak-banyak. Ha, Ron. Ron. Ha? Kan itu, carito ko tadi. Ha. Kalau nyo pai ka nin ko. Ha, bo, Kudo. Uda, oh, dadak tu ka duo soi. Atau sakaruang. Yo, atau sakaruang. Agiah dadak ko teh, ya. Ndak ado pitih dia mambali dadak tu, ya. Tuan. Mungkin lo ang kamari tambah pitih, cek. Kudo ndak, manga den suruah kariak dia, ya. Ndak ado ni, yo, ndak, ndak ado yuang, jadi, tuan. Namo si Zur suruah urang-urang tu nyuruah, ya. Samo lo Zur tu, awak kecek tadi, suruah urang tu, ah, nampak-nampak, betul, ya. Betul, nah. Ha. Ah, ndak aman manyuruah ambo deh, jadi lo. Ha. Ado mah pangana buyuangnyo je. Tak ado lah. Ha. Kalau tabaok ko ado buyuang. Ha, paliang-paliang, bareh tabaok yo pulang dek mah je. Ma bareh? Ha, bareh saya lihat tu. Maha bareh jo pada dadak je, Pak. Ha, cak bareh apa, Pak, yo, leh? Cak bareh. Kalau samo-samo sakilo, samo banyaknyo. Yang mahanyo? Maha bali, eh? Yang maha, eh? Kalau nan maha, yo maha bareh. Ah, bareh. Kalau samo sakilo, samo barehnyo. Itu yo samo barehnyo. Ah, bitu mah ko. Ah, bareh yo lah den baok mano. Ah, aden makan-makan dek ko, ah. Ah, kudo den ko jo, ah. Kito taruah lah ndak, ah. Ah, baok lah ndak ko sasoi. Kito taruah den tibo sinan tabao misalnyo. Tabao ko jo oto, ah, tangkek ko indak, ah. Tabao jo oto den ko, ah. Ha? Ko tangkek tu lah mungkin ndak. Tangkek den dibilang ni. Nan sasoi lah. Ah, tangkek den. Ah, bawa bendi. Hah? Bawa bendi. Ah, bawa bendi. Pasang kudo ko. Nah, jadi, tibo sinan. Ah, baa Zur, kudo lah gadang, cek. Lah sudah bakakang, cek. Yo. Ah, kito aja deh, baa, cek. Tanago den ndak ado lai doh, cek. Ndak baa lah, tantu ado nan mudo, cek, kamariangan, cek. Ah, aden lah, aden ateh, cek. Yo, aden ateh, cek. Ah, aden bisa di ateh, cek den. Ah, itu. Ni ka mungkin, cek den. Keceknyo kan iyo itu dari ma. Aden di ateh ko dah bilang. Bujur macik leh. Aku ndak aden di bawah ko, cek. Cek sia? Keceknyo. Ni di bawah, lai ka tapek salah aja. Lai tatulak bende dek Man. Lai, cek. Beko jan bakecek tadi lah namo e. Samo jo urang main bola kaki, lai panonton. Nah, urang main bola kaki nyo manonton banyak-banyak. Urang manonton ko hebat mah. Ba hebat indak ah. Urang panonton sabanyak-banyak. Jadi, ado nan lumpuah ko nonton. Nonton, eh. Iyo tu, cek. Ah, jadi nan kecek nan lumpuah tu saketek sajo nyo ado culian roda ko masuak sagawang. Nyo satagak indak ado bisa nyo masuak bola sagawang, kan aneh lah karajo. Indak. Ah, cara inyo lah paniang nak balari tu, ah. Nak masuak dinyo lah. Ado nan si lumpuah, nan si lumpuah ko kadang lota, eh. Nan kecek tu, paja labiah anguak, eh, balari, paluah lah tabik lawan sipan, paluah, eh, itam muko dak beda-beda. Kok daden tu kecek si lumpuah, saketek culian tu masuak. Inyo tatagak dak pandai den masuak bola kaki. Iyo, macam-macam. Indak aneh kan, cubo dah? Iyo. Nak kan aneh, tu aneh kan. Ah, paliang-paliang beko. Adi, baok kudo je, adi baok dadak pulang je. Ditaranga dek panonton ko tadi, nan sampai-sampainyo. Diagiah bareh bini ko je. Iyo. Karaja tu. Iyo. Ah. Aku indak dah mau pai. Bini ni mangko nemu magiah bareh. Sababnyo lah udah lah payah balalari tadi. Tantu iyo muah, eh. Ha, nyo ado bakecek tadi namonyo, ado pao, ado kaki tasangkuik di paruik, mah. Itu. Ado usaho, ado rasaki tasangkuik di iduik. Kalau ndak ado iduik, di ma rasaki wak? Dek karano itulah mangko, eh. Aku indak, mah. Jadi itu. Duduak se di rumah sakatu, ah. Ma ka dapek? Lai dapek juo, sarana-rana tadi indak nan manih nan lamba dapek juo, mah. Ha. Oh, sarana-rana rokok pek, ah. Oh, itu. Ah, kan itu jalur carito ko. Indak dapek nan manih nan lamba dapek. Ah, tu, ah. Tapi jan mupek lah, wak. Baa jan mupek. Rokok lah ado ko, ah. Kopi lah ado ko, ah. Jan mupek ko, bang, bitu. Indak, maksudnyo Om ndak buliah siko. Baa mangko jan mupek, kan bitu. Ko tapacik. Jadilah namu urang magiah nan nambah lah, mah. Ha, pamasan muncuang awak tadi. Ndak buliah siko. Ha, kan lah itu. Ha, alah tu mah. Ha, itu. Ha, kalau indak lo dibasai bibia ko mah. Ha. Sadangkan oto lai basai tu. Iyo. Ha, dapek kakariangan tawaka. Iyo, tawaka, iyo. Apolagi awak samo-samo ado mamasin. Ha. Jadi, baitu tadi, ado tahap-tahap carito ko. Jalan carito, eh, kalau tu, kan tangah ibai ko, mah, kaniak ibai ko. Ah, tambah lamak carito ko. Indak. Kalau oto tu bamasin, awak bamasin, kan bitu. Ya. Nan awak kecek tadi, awak bisa minum kopi, nan oto tu, oh, bamasin kan minum lo tu. Tapi ayam banyak ado kopi tu. Jak gilo kopi ko sakik lo, awak dikecek tu. Ah, jadi bak kecek tadi namo kalau lawak tuo ko mah, kan tu kecek-kecek urang. Parabudu, parabudin. Kan baitu pantunnyo, kalau awak agak-agak ko kan bamacam-macam pantun. Ah, kapalo samo babulu, panapek balain-lain. Balain-lain. Ah, kan baitu. Parabudu, parabudin. Ah, kapalo samo babulu, panapek balain-lain. Ha. Bukan buah palo dan lawik itam, urek bapilin-pilin, palo samo itam, panapek balain-lain, kapalo den ndak samo itam lai doh. Samo-samo putiah. Ah, samo putiah tu mangko parabudu, parabudin. Ah, itu dia, leh. Parabudu, parabudin ko, ndak ado jalan lai doh. Ni samo babulu nyo, ndak ado itam putiah doh. Ha. Tu kunci. Jadi, kato-kato ko satu-satu. Itam jo nan putiah. Kalau di siko yo buyuang yo. Dari karajo. Di ma? Tampek na tang. Tampek na nan ma ko? Na, nyo mati.